Malam Hinkho channel a nabonchauvin kahin leuve. Tuni in Paul in Timothy henga lekha athot khatna lekhabu sunga Bible quiz ana bol kit u hitin, achaina chan thanom tah a panna din kahin tep uve. Danthu hi midihpa ding ahipon, koiho ding ham? Abonin adih e. Timothy bung 1 chang 9. Sum ngailut hi ipi bulpi ahi tia Paul in asei ham? Adih chu setna jouse ahi. Timothy bung 6 chang 10. Pathen le mihemte kah a palai chu koi ham? Adih chu mihem Jesu Christa ahi. Timothy bung 2 chang 5. Paul in numeiho chu iti kijem uhen ati em? Adih chu thilpha bolin ahi. Timothy bung 2 chang 10. Danthu hi adol tah a mangpa dia ipi ham? Adih chu thilpha ahi. Timothy bung 1 chang 8. Paul in koi hile houbung lamkai nom chun ipi adeichat ahi ati ham? Adih chu natoh pha ahi. Timothy bung 3 chang 1. Lhepna thangkol a ona thei chu ipi ham? Abonin adih e. Timothy bung 6 chang 9. Paul in houbung lamkai ding chu itobang hiding ahi ati em? Abonin adih e. Timothy bung 3 chang 2 chang 3. Houbung lhacha ding ho chu itobang mi hiding ham? Abonin adih e. Timothy bung 3 chang 8 chang 9. Houbung lhacha jiteu chu itobang hidiu ahi tia Paul in asei ham? Abonin adih e. Timothy bung 3 chang 11. Phatah a lhacha kin bol mihon ipi pha akisemdoh u ham? Adih chu dinmun pha ahi. Timothy bung 3 chang 13. Pathen thilsem chengse hi ipi a kisutheng soh ahitai tia Paul in asei ham? Adih chu Pathen thu le taona ahi. Timothy bung 4 chang 4 chang 5. Pathen hou lama kichuhna hi iti phatna dia phachom tah ham? Adih chu khonung hinkho ahi. Timothy bung 4 chang 8. Paul in Timothy koma ipi lamin atahsante vetjui theijin umjon ati ham? Abonin adih e. Timothy bung 4 chang 12. Paul in Timothy koma kahung kahsen ipi lamin ana ponthon tia asei ham? Abonin adih e. Timothy bung 4 chang 13. Paul in Timothy koma nungah ho chu ipi bangin thengselin ilam jousea kaihoijin ati em? Adih chu nanaote bangin ahi. Timothy bung 5 chang 2. Tahsa nopsahna kimangnu vang chu ahin laiya jong ipi hitam? Adih chu athisa ahi. Timothy bung 5 chang 6. A insung mite ding ngaito lou chun ipi ataitom ahi tia Paul in aseijem? Adih chu tahsan ahi. Timothy bung 5 chang 8. Kum ijat noija mi hilou chu meithai a sutthei ahi tia Paul in aseijem? Adih chu kum 60 ahi. Timothy bung 5 chang 9. Khangdong nalai meithai ho chun ji anei jouva chule ipi bol uhen tia Paul in asei em? Abonin adih e. Timothy bung 5 chang 14. Pathen lekhabun bongchal changchil pet ipi som hih un ati em? Adih chu amuh ahi. Timothy bung 5 chang 18. Paul in Timothy koma ipi dingin nang le nang kiging jingin tia asei ham? Adih chu thina lam ahi. Timothy bung 5 chang 22. Pathen taitom teni chu koi le koi ham? Adih chu Hymenaeus le Alexander ahi. Timothy bung 1 chang 20. A insung mite ding ngaito lou chun tahsan ataitom ahitan, koi sanga khoh joh ahitai kiti ham? Adih chu atahsan lou pa ahi. Timothy bung 5 chang 8. Paul in Macedonia lam kajot kona kangeh bangin hoijah umden in ati ham? Adih chu Ephesus ahi. Timothy bung 1 chang 3. Natongin ipi asan dia lomtah ahi tia Paul in asei jem? Adih chu tohman ahi. Timothy bung 5 chang 18. Summu ding ngaitona kihabolna lama mi kimkhat ipia konin akiheimang uve tia Paul in asei ham? Adih chu tahsan a kon ahi. Timothy bung 6 chang 10. Paul in neh le chah chule ipi inei jule eiho dia alhingset ahitai ati ham? Adih chu nihchen ponsil ahi. Timothy bung 6 chang 8. Kinahna jeng le ipi hi thutah hepha talou mihem ho lunggel a hung kon ham? Adih chu manthahna ahi. Timothy bung 6 chang 5. Nakikouna bangin kipaman ipi sana din tahsan kilhaitetna lama hatah in pangin tia Paul in asei ham? Adih chu tonsot hinna ahi. Timothy bung 6 chang 12. Paul in Timothy koma ipi chu hol jingin tia asei ham? Abonin adih e. Timothy bung 6 chang 11. Bible quiz ibolnau hichan chu ahitan. Apatna apat achaina geiya pan hinla ho jouse Pathen in phatthei naboh cheh tauhen.